Y yo tenía sed. Caballo, ya tenía sed. Vamos a ver cómo te ves tú. Este güey ya está cagando. Mira. Y aquí. Lo bueno es que tú lo vas a tener que limpiar. Che madre, moño. ¿Ya? Ew. Vete, moño. ¡León! Se va a ir a mirar a otro lado. Ven, mollo. Ese león, tu perro. Hijo de puta madre. ¡Vete, niño! ¡Vete, viejo! ¡Vete! ¡Vete! ¡Vente, pa! ¡Otra vez!